Niki kalau tumbas mesin niki kangge pindah untuk meringankan tenaga kerja, karena sebagaimana manusia semakin tua tenaga semakin melemah. Nah, ini saya berusaha untuk membeli mesin chopper. Alhamdulillah ini tadi saya coba pohon katela, pohon ramban-rambanan seperti daun lomtoro. Alhamdulillah hasilnya memuaskan. Insya Allah ini lancar. Dan untuk memanfaatkan limbah-limbah yang ada di sekitar kita, seperti nanti bisa ranting-ranting pohon mangga yang masih muda bisa digunakan, untuk daun lomtoro bisa, dan daun jambu juga bisa. Ya bagaimana yang dulunya waktu hijau ternak kita mau, ya itu ya kita buat jadi bahan makanan. Salah gitu. Oke, terima kasih Pak. Perkenalkan nama, alamat. Ya, nama saya Desa Pak Komari, alamat Dukuh Babatan, desanya Bali Gondo, Kecamatan Ngariboyo, Kabupaten Magetan. Ya. Di samping saya bekerja sebagai peternak, saya juga sebagai ahli terapi seperti pijat dan bekam. Insya Allah. Oke, terima kasih Pak. Harapan Pak, sudah beli mesin ini hasilnya bagaimana Pak Komari? Ya alhamdulillah tadi saya coba hasilnya memuaskan, dah cukup. Oke, terima kasih Pak Komari. Semoga sukses untuk kedepannya. Terima Amin, kasih. amin, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.